Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Razaun Tenente Jenerál Lere Anan Timur bandu membru Persaudaraan Setia Hati Tera-T atu labele bá hasa'e sintu iha rai sorin, tanba arte marsiais hotu nasaun no povu Timor-Leste nian, importante halo koordenasaun di'ak ho governu Timor-Leste. Labele halo sasán suba. Imi sunu uma ho ema, subar tiha nia liman. Ema la halo sunu. Imi balu atravesa fronteira ilegál. Bá mai. Bá hamalas ita iha ne'ebá. Tanba saida mak hamalas ita iha Timor? Tanba arte marsiál hotu-hotu Timor nian. Iha país estranjeiru. Maibé iha ita-nia governu, iha RDTL nia okos, sá okos, iha Indonézia nia okos. Lere hateten maski PSHKT husi nasaun Indonézia, maibé timoroan barak envolve ona iha arte marsiais refere, nune'e husu ba membru sira atu aproveita didi'ak no labele uza sala hodi kria konflitu iha Timor-Leste, maibé aproveita hanesan desportu atu kompete iha eventu internasionál, hodi hamorin Timor-Leste no povu nia naran liuhusi área desportiva. Gasparinha de Souza, Dilma Suzeti, GMN.